Tshooj 5. Tej lug kws Yexus qha peg roob. Yexus pum muaj tib neeg coob coob le ntawd, Yexus txawm moog peg roob. Thaum Yexus nyob quas tsawg lawm, ces nwg cov thwj tim txawm lug cuag nwg. Yexus cuab qha paub has tas, tug kws paub has tas nwg ua tsis tau nwg teg dlej num lawv le Vaajtswv lub sab nyav, tug ntawd tau koob moov, rua qhov Vaajtswv tuaj lug kaav tug ntawd lub sab lawm. Tug kws paub nyuaj sab rua nwg tej kev txhum, tug ntawd tau koob moov, Vaajtswv yuav ntuag nwg. Tug kws muaj lub sab ntev, tug ntawd tau koob moov, nwg yuav tau tej kws Vaajtswv cog lug tseg lawm has tas Vaajtswv yuav muab rua nwg. Tug kws xaav ua lawv le Vaajtswv lub sab nyam heev dlua le yaam huv tuab si, tug ntawd tau koob moov, Vaajtswv yuav muab rua tug ntawd kuj txaus nkaus le nwg lub sab xaav yuav. Tug kws muaj lub sab hlub lwm tug, tug ntawd tau koob moov, Vaajtswv yuav hlub nwg. Tug kws muaj lub sab ncaaj nceeg, tug ntawd tau koob moov, nwg yuav pum Vaajtswv. Tug kws ua rua tuab neeg nyob sib hum, tug ntawd tau koob moov, Vaajtswv yuav hu has tas nwg yog Vaajtswv tug tub. Tug kws raug kev tsim txom vim nwg ua lawv le Vaajtswv lub sab nyam, tug ntawd tau koob moov, Vaajtswv tuaj lug kaav tug ntawd lub sab lawm. Thaum luag tej thuam mej hab tsim txom mej vim mej yog kuv cov thwj tim, thaum ntawd mej yuav tau koob moov. Mej cia li zoo sab, rua qhov Vaajtswv tub khaws nqe zug nto kawg cav rua mej sau ntuj ceeb tsheej lawm. Thaum u twb muaj tuab neeg tsim txom cov xib fwb kws cev Vaajtswv lug ib yaam nkaus le nuav lawm hab. Cov ntsev hab lub teeb. Mej yog cov ntsev kws laag tuab neeg nplaj teb. Yog ntsev tsuag lawm yuav ua le caag kuj rov qaab dlawg tau? Cov ntawd tsis muaj nuj nqis dlaab tsi, tsuas muaj yuav muab pov tseg hab tuab neeg yuav tsuj xwb. Mej yog lub teeb kws ci rua tuab neeg nplaj teb pum kev. Yog muaj ib lub nroog nyob sau roob, ces yeej tsis muaj ib yaam dlaab tsi yuav thaiv tau lub nroog ntawd. Tsis muaj leej twg taw teeb es yuav muab phab khwb tseg. Tsuas muaj kws yuav muab txawb ca rua qhov sab xwb, kuj txhua tug kws nyob huv tsev pum kev. Ib yaam nkaus le ntawd, mej yuav tsum ci rua suav dlawg, kuj puab pum tej dlej num zoo kws mej ua, puab txhaj yuav qhuas mej Leej Txiv tug kws nyob sau ntuj. Qha has txug Mauxes kev cai. Mej tsis txhob xaav has tas kuv lug lauj Mauxes txuj kev cai hab lauj zaaj lug kws cov xib fwb cev Vaajtswv lug tau qha lawm. Tsis yog kuv lug lauj tej nuav, tab sis yog kuv lug ua kuas tej nuav tav. Kuv qha tseeb rua mej has tas, thaum lub ntuj hab lub nplaj teb nuav tseem muaj nyob, ces Mauxes txuj kev cai yuav tsis muaj ib nyuas lug poob moog txug thaum muaj 100 yaam tsaav tav lawv le Mauxes txuj kev cai tau qha tseg lawm. Yog le ntawd, leej twg tsis ua lawv le nqai miv dlua nlais kws Mauxes qha, hab tseem qha lwm tug kuas tsis txhob ua lawv le nqai ntawd, ces tug ntawd yuav yog tug miv dlua nlais tsaav tuab neeg kws Vaajtswv kaav lawm txhua tug huv tuab si. Tab sis leej twg ua lawv le Mauxes txuj kev cai hab qha lwm tug kuas ua lawv le ntawd, ces tug ntawd yuav yog tug hlub huv tsaav tuab neeg kws Vaajtswv kaav lawm txhua tug huv tuab si. Kuv qha rua mej has tas, yog mej tsis ua tuab neeg ncaaj dlua cov xib fwb kws qha Mauxes kev cai hab cov Falixais, ces mej yuav tsis tau lug ua kuv tsaav tuab neeg ib zag le. Qha has txug kev chim. Mej twb nov zaaj lug kws qha rua cov tuab neeg thaum u lawm has tas, tsis txhob tua tuab neeg. Yog leej twg tua tuab neeg, tug ntawd yuav raug txim. Tab sis nwg nuav kuv qha rua mej has tas, yog leej twg chim rua nwg ib tug kwv tij, ces tug ntawd yuav raug txim. Hab yog leej twg hu nwg ib tug kwv tij has tas, nas tuab neeg ruam, ces yuav tsum coj tug ntawd moog rua cov Yudais cov nom tswv txav txim. Hab yog leej twg hu nwg ib tug kwv tij has tas, nas tuab neeg vwm, ces tug ntawd lub txim txaus nwg poob moog rua huv ntuj txag teb tsau lawm. Yog le ntawd, yog koj taab tom yuav muab qhov txhua chaw pub rua Vaajtswv sau lub rooj, thaum ntawd koj ncu txug has tas koj tau ua txhum rua koj ib tug kwv tij lawm, ces koj ca le tso plhuav koj tej qhov txhua chaw kws koj coj tuaj pub ntawd ca rua sau lub rooj ib saab, ces koj ca le rov qaab moog has rua koj tug kwv tij meb sib hum tsuav, koj maam le rov qaab tuaj muab koj tej qhov txhua chaw pub rua Vaajtswv. Yog leej twg yuav coj koj moog tom tsev txav txim nplua koj, ces thaum meb taab tom taug kev moog tsis tau txug, koj ca le thov nwg kuas meb rov sib hum. Nyob tseem thaum mej moog txug lawv, nwg yuav muab koj moog rua tug txav txim. Tug txav txim yuav muab koj moog rua tug ceev xwm, hab tug ceev xwm yuav coj koj moog kaw huv tsev loj cuj. Kuv qha tseeb rua koj has tas, koj yuav tawm qhov ntawd tsi tau le moog txug nub kws koj them nqe tag. Qha has txug ntxag luas quas puj quas yawg. Mej tub nov zaaj lug kws qha has tas tsi xob ntxag luas quas puj quas yawg. Tam sim no kuv qha rua mej has tas, yog leej twg saib ib tug quas puj hab xaav tau tug quas puj ntawd, nwg saib le ntawd kuj txhum ib yaam nkaus le kws nwg tub ntxag tug quas puj ntawd lawm ntag. Yog le ntawd yog koj saab qhov muag xis ua rua koj yuam kev ua txhum, ces koj ca le muab saab qhov muag ntawd dlawj kag pov tseg. Koj muaj ib saab qhov muag xwb zoo dlua le tag nrho koj lub cev moog poob rua huv ntuj txag teb tsaus. Yog koj saab teg xis ua rua koj yuam kev ua txhum, ces koj ca le muab koj saab teg ntawd txav kag pov tseg. Koj muaj ib saab teg xwb zoo dlua le kws koj tag nrho koj lub cev moog poob rua huv ntuj txag teb tsaus. Qha has txug kev sim nrauj. Tseem muaj dlua ib zaaj has tas yog leej twg yuav nrauj nwg tug quas puj, kuas tug ntawd ua ntawv nas taub teg rua nwg tug quas puj tsuav maam le nrauj. Tab sis nwg nuav kuv qha rua mej has tas, yog leej twg tug quas puj tsi tau moog ntxag hluas nraug, es nwg ca le muab nrauj lawm, kuj yog nwg ua rua nwg tug quas puj ua txhum. Rua qhov yog tug quas puj ntawd moog yuav quas yawg tshab kuj ib yaam le nwg ntxag hluas nraug. Hab yog leej twg moog yuav tug puj nrauj ntawd lug ua nwg quas puj, ces kuj ib yaam le tug ntawd ntxag luas puj luas sev. Qha has txug twv ntuj twv teb. Hab mej tub nov zaaj lug kws has rua cov tuab neeg thaum u lawm has tas, mej yuav tsum ua lawv le kws mej tau cog lug tseg rua Vaajtswv lawm, tsi xob lauj lub lug ntawd. Tab sis nwg nuav kuv qha rua mej has tas, thaum mej muaj lug cog tseg, mej tsi xob twv ntuj twv teb kag le. Tsi xob twv ntuj rua qhov lub ntuj yog Vaajtswv qhov chaw nyob. Tsi xob twv teb rua qhov lub nplaj teb yog Vaajtswv qhov chaw tag taws. Tsi xob twv txug lub nroog Yeluxalees rua qhov lub nroog ntawd yog tug Vaaj Ntxwv kws muaj hwj chim luj lub. Tsi xob twv txug mej lub taub hau, rua qhov mej ua tsi tau kuas mej cov plaub hau ib txug dlawb lossis ib txug dlub. Qhov kws yog mej ca le has tas yog, qhov kws tsi yog mej ca le has tas tsi yog. Has le ntawd tau lawm. Yog mej has tshaaj ob lug lug nuav, tej lug kws mej has tshaaj ntawd puav leej yog lug ntawm dlaab ntxwg nyoog lug xwb. Qha has txug ua phem pauj phem. Mej tub nov zaaj lug kws qha has tas, qhov muag pauj qhov muag, nav pauj nav. Tab sis nwg nuav kuv qha rua mej has tas, yog leej twg ua txhum rua mej, mej tsi xob ua pauj. Yog leej twg ntaus mej saab plhu xis, mej ca le tig saab txhum phem lug rua nwg hab. Yog leej twg coj mej moog tom tsev txav txim nplua yuav yuav mej lub tsho huv, ces mej ca le hle lub tsho nrau rua nwg hab. Yog leej twg yuam kuas mej ris nwg lub nraa moog ib ntsuag kev, ces mej ca le ris moog kuas txug ob ntsuag kev. Yog muaj leej twg tuaj thov mej ib yaam dlaab tsi, mej ca le muab yaam ntawd rua nwg. Yog muaj leej twg tuaj qev mej ib yaam dlaab tsi, mej ca le qev yaam ntawd rua nwg. Yuav tsum hlub yeeb ncuab. Mej tub nov zaaj lug kws qha has tas, mej yuav tsum hlub mej tej kwv tij hab ntxub mej cov yeeb ncuab. Tab sis nwg nuav kuv qha rua mej has tas, mej yuav tsum hlub mej cov yeeb ncuab hab thov Vaajtswv paab cov kws tsim txom mej. Yog mej ua le nuav, mej txhaj yuav yog Leej Txiv tug kws nyob saum ntuj cov miv nyuas, rua qhov Vaajtswv kuas lub nub ci rua tuab neeg phem hab cov tuab neeg zoo txhua tug ib yaam nkaus, hab Vaajtswv tso naag lug rua cov tuab neeg ncaaj hab rua cov tuab neeg tsi ncaaj txhua tug ib yaam nkaus. Yog mej tsuas hlub cov kws mej hlub xwb, mej xaav has tas Vaajtswv tseem yuav pub nqe zug rua mej hab nuav los? Txawm yog cov nam tuab neeg sau se los puab kuj paub ua le ntawd hab. Yog mej nrug mej tuab cov kwv tij thaam xwb, es mej tau ua zoo tshaaj lwm tug qhov twg? Txawm yog cov nam tuab neeg tsi ntseeg Vaajtswv los puab kuj paub ua le ntawd hab. Yog le ntawd mej suav dlawg yuav tsum ua tuab neeg zoo kawg nkaus, ib yaam le mej Leej Txiv tug kws nyob saum ntuj ceeb tsheej, nwg yog tug kws zoo kawg nkaus.